ako kay Sharina. Taga-BPI po kami. Thank you po sa libreng sakay. Pauwi. Good morning po. Ako po si Erlinda Bersabe Asay, taga Santo Domingo, Iriga City. Usad po sa na-beneficiaran po kading programa po ni Mayor Madel na iRide. Dakulo pong tabang nga di ka na mo, lalo na po ako na nagtatrabaho po sa Anjana Trading. Salamat po maray, Mayor. Nagtatrabaho po sa LCC. Salamat po, kali po palibreng pasakay mo po kani sa jeep. Dalong tabang po adi ka na mo, nakakukuha po kami sa pamasahe. Tapos po, more or less na po kami sa nagagastos po na mo, imbis po maikuha na po na mo, maipagkaan, maipipiti po na mo, diri na taako na po ikalibreng pasakay. Salamat po, Mayor. God bless you po, and sana po dakal pa po matabangan mo. Yung tabang mo na iRide ka na mo, na mas lalong nakadalikuan ang pag-leg na mo sa trabaho, raldo. Salamat po, Kinio Madel, kading tabang po ka na mo. Salamat po sa nakadakil, Mayor. Salamat po kay Mayor. Salamat po, Mayor. Salamat po, Mayor Madel. Thanks for working.